keme akardom nanglitum kadokave aphanta nangpisi neli pini nanglitum pen isi Arnam alam chihek kachethan dam kangtung do, lake Bible along 2 Timothy angdengpi 2 lapen angdengso 15 along isi arjumepik hadak ketok do. Atheke Arnam aning nangpedokji le bor-inon. Labangso topic pen le chethan damlonang. Lasi aphrangsi ke Arnam alam apotsi Arnam pen jakong hanglang. Kangthir Moloko Jehovah nang netum ahemphu nangphan nangrolo. Pirthe la-an kaphere meme angbong seta nang hirjume ta chanbom apotsi ongdung muluk atum nangphan akero ta pibomlo. Hemphu labangso angbong pen pini mepik adap nang pen kelong. Lapen ke nanglam ethe thenivet kachethanji aphan kelong nangphan rolo. Neli jakong ave, jakong ne pitha Hemphu. Lapen ke labangso alamthe karjulong atum ta aning pangsam nang. La kadokave ahirjume netum aphan ne pitha. Hemphu Jisu amen pen nangchordong. Amen. To lasi pini labangso topic itum chethan damde ako, aphrangsi ke isi kacharju nangji alamthe lahelo. Je tangte Arnam komatlo. Arnam aning nangpedokji aphan le bor-inon pulo, seta Arnam komatlo labangso alam abang itum chini peme nanglang. Lasi Arnam komatlo pulo tangte itum kelong dam ke lahelo. Pirthe sining kekim kerak abang, hala helo Arnam lo. Nombor isi, nombor hini ke keklem unpet abang. Nombor kethom ke nahok ta kedo abang. Nombor phli ke ketheklong unpet abang. Lapen nombor pho ke kangtuinei kedo abang. Nombor throk ke kethenei abang. Lapen nombor throksi ke monit kethip ketheng abang. Lapen nombor nerkep ke kedocheng abang, non ta kedo, lapen mo ta kedoverji abang. Alangli helo Arnam. Lasi monit amahang theklo tangte monit aphrang kanghongkok ke kithi helo. Labangso kithi ta halabangso ahemphu pensi vang. Athe monit aphan amethang arje pensi thiplo lapen ke monit aphan aning chedokpiklo, chinghonpiklo, bonta monit atum Arnam aphan kanghon kave, aning kapedok akam fail det apotsi Arnam aning oilaklo lapen monit atum aphan kithi vanham. Lapen Arnam athak ke baduta avedetlo apotsi Arnam kaningjetang ahukum, kithi ahukum kephriji abang ta baduta labangso pirthe along avedetlo. Lahelo donmarli atum. Lasi pini ilitum kelang dam nangji ke lahelo. Pirthe athak monit baduta kerengver, kithi un-epin lapuson achethe ke avedetlo. Pirthe athak kereng-et api-an aphuthak kephri un-epin ahukum ke kithi helo. Jontu api punon, monit punon, kadokave kephri un-epin ahukum Arnam kepi ke kithi lahelo. Seta la kithi alamthe aphuthak Arnam aning ingsamjin lapuson kali. Kithi ke Arnam ta aning dokde. Lasi lapen itum along adim thekthulonglo, lake Bible along Luke angdengpi 8 angdengso 44. Hadak inut ningkan 12 pen avi kelivoi, avi kebuvoi arloso do. Alangli kemeji aphan aning hang seta thangnat atovar ave. Lasi Hemphu Jisu ke Arnam lo. Labangso alam alangli kachini pen ajok alangli Hemphu Jisu pen kachetongji aphan aning hangpiklo, je Jakhaias ason athak. Seta inut arloso lapen ke cheklangdak pen alangli kachethanji aphan katherak duk ta dokok. Seta alangli Jisu aphan aning kethe ke patu un-edetlo. Jisu kedambom un ahut alangli aphi pen dunjoisi Jisu ape asap alangli pero dunlo. Lapen Arnam amethang ajakong abang along pen kedam chetheklong. Aphi anatthu chetevarsi theklonglo, inut arloso arjaplo theklong. Lapen alangli keklem akam ta Hemphu Jisu aphan aning pedok. Atheke alangli kekroi ajakong, Arnam ajakong aphan kekroi, ko-an akethe, labangso apot Hemphu Jisu aning dok. Lapen hala mamat ningkan 12 avi kibu arloso ta medetlo. Lapen lason thotsi dopiklang, seta labangso angbong pen ako itum isi thekthulonglo, Luke angdengpi 7, angdengso ta 7. Haladak ke inut sipahi bang pharo ahemphu. Alangli ke jakong kedo abang, man kedo abang, alangli ban, alangli sakor inut sodetlo. Lapen sopiklo, thiji dokdoklo. Alangli ta aning arlo pen Hemphu Jisu aphan Arnam ajakong checharsi adung patepoklo. Lapen pulo, neli sakor sopik hangjanglo apotsi nangli neli along nangdun pen neli sakor keso nangpemedun nai. Jisu alangli kachiningri alam deng. Bonta aphi amethang chemathathulo. Ne sipahi bang pharo ahemphu seta, ne jakong kedo abang seta, Arnam amek angdeng ke ne longle atum asonchot, bap arvo asonchot. Lasi alangli ako Jisu aphan puthulo, Hemphu, nangli neli hem asarnung arum nangkelutdunji, neli lapuson ha-ot ave. Apotsi nangli lam ethe, nangli nangpudun tha, neli sakor keso me. Jisu manghu haklo. Lapen pulo, Israel adet ne lapuson. Thi ke Arnam ta aning dokde apotsi, Arnam ako monit akhei aphan puthulo, dak Bible along, Amos alo along, angdengpi 5, angdengso 6 along keputhu do. Hemphu aphan rinon lapen rengnon. Nephan nangrinon lapen rengnon. Athe non itum kedobom achethe lapen non itum kedobom arje ke lake kerengver un achethe ta kali, arje ta kali. Lake kethu un arje lapen ke kevir undet achethe lapuson penang. Bonta Hemphu aphan aning pedoklo tangte alangli puthot itum aphan kepithuji achethe lake kejut un-e achethe lapen ke kerengver arje. Labangso akam kapeklemji aphan Arnam Jisu aphan laso akam battang. Lasi Jisu amethang amat pulo, sining athak lapen pirthe athak ajakong kadokave ta nephan pidetlo. Lahelo, ne helo, tovar ta, sining atovar ta, chethe ta, ahok ta, ne helo. Nephan kekroi abang aling ke virdet ta ako kon ke pin asonsi chethe ta arje ta chelongthuji. Alangli ningjedet. Lasi labangso abang aphan itum aning pedok nangji. Lahelo non itum akenangji ke. Lasi Bible along itum inut banghini aphan ketheklong do. Inut Zacchaeus, alangli ke Arnam alam along itum ketheklong, tomo along ketheklong ke, alangli ke medu kerung abang, lapen monit atum amek angden ke alangli ke inut papi pusi. Lapen alangliphan ke tomo along ketheklong ateng ke ajon ta thipik pusi. Alangli papi tahai. Seta arnisi arni, Hemphu Jisu kopuson abang ma, Arnam kopuson abang ma, alangli labangso ketheklong kangtung dokoklo. Alangli aning kehang dokoklo, kar-i dokoklo. Lapusi Hemphu Jisu aphan ketheklongji aphan alangli bor-ilo, seta armu ongdung pen apot alangli jonghe bor-i seta alangliphan kachechardunji ajakong avedetlo. Seta aning arlo alangli halabangso akar-i abang litpiklo apotsi, Hemphu Jisu kedambom atovar alangli chinisi, alangli phrangkatsi, ingle athengpi arong angsong arlu bor-ilo, lapen ha aro adak totlunsi, tovar Hemphu Jisu kedam ketheklongji aphan alangli inghong. Lapen Jisu kedam